Fundur er settur á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali nr. 506, Seðlabank Íslands, stjórnarfrumvarp og þingskjali 507, gjaldþrotaskipti og fleira, stjórnarfrumvarp. Gengið er til dagskrár og fyrirtekið eina dagskrármálið, stefna ríkisstjórnarinnar, skýrsla forsætisráðherra og umræður hana, sem verður útvarpað og sjónvarpað héðan úr Alþingishúsinu. Umræðurnar skiptast í þrjár umferðir. Forsætisráðherra hefur 20 mínútur til framsögu, en aðrir þingflokkar forsætisráðherra hafa 12 mínútur í fyrstu umferð. Í annar umferð hafa þingflokkarnir 6 mínútur, en í þeirri þriðju 5 mínútur hver þingflokkur. Röð flokkana er í öllum umferðum þessi: Samfylkingin, Sjálfstæðisflokkur, Vinstrihreyfingin grænt framboð, Framsóknarflokkur og Frjálslyndi flokkur. Ræðumenn Samfylkingarinnar verða í fyrstu umferð Jóhanna Sigurðardóttir forsætisráðherra, Ásta R. Jóhannesdóttir félags- og tryggingamálaráðherra í annarri og Helgi Hjörvar, 7. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður í þriðju umferð. Ræðumenn fyrir Sjálfstæðisflokk verða Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, 1. þingmaður suðvesturkjördæmis í fyrstu umferð, Einar K. Guðfinnsson, 5. þingmaður norðvesturkjördæmis í annarri umferð og Björn Bjarnason, 6. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður í þriðju umferð. Ræðumenn fyrir Vinstrihreyfinguna grænt framboð verða Steingrímur J. Sigfússon, fjármálaráðherra og sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra í fyrstu umferð. Í annarri Álfheiður Ingadóttir, 11. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður og í þriðju umferð Árni Þór Sigurðsson, 9. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður. Fyrir Framsóknarflokk tala Birkir J. Jónsson, 7. þingmaður norðausturkjördæmis í fyrstu umferð. Í annarri Eygló Harðardóttir, 8. þingmaður suðurkjördæmis og í þriðju umferð Sif Friðleifsdóttir, 10. þingmaður suðvesturkjördæmis. Fyrir Frjálslynda flokkinn talar í fyrstu umferð Guðjón A. Kristjánsson, 7. þingmaður norðvesturkjördæmis, Kristinn H. Gunnarsson, 9. þingmaður norðvesturkjördæmis í annarri umferð, en í þriðju umferð Grétar Mar Jónsson, 10. þingmaður suðurkjördæmis. Hefst nú umræðan og tekur fyrstur til máls hæstvirtur forsætisráðherra Jóhanna Sigurðardóttir. Virðulegi forseti, góðir Íslendingar. Það gengur þess engin dulin að þjóð okkar er að ganga í gegnum djúpa efnahagslegan öldudal. Ríkisstjórnin þarf á skömmum tíma að bregðast við af ábyrgð til að halda atvinnulífinu gangandi og þétta öryggisnetið heimili og fjölskyldur í landinu. Þjóðum í okkar heimshluta hefur vegnað best þegar saman fer samfélagsleg ábyrgð og nýting kosta markaðarins í þágu almanna hagsmuna en ekki sér hagsmuna. Við skulum læra af þeim mistökum sem við erum nú að súpa seyðið af. Hrun fjármálakerfisins hér á landi leiddi til umróts meðal almennings, mótmæla sem byggðust á réttlátri reiði og ekki síður ríkri þörf til afskipta og aðgerða. Það er von mín að svo upplausn sem verið hefur í samfélaginu sé nú að baki og við séum nú á sáttaleið. Sá jarðvegur sem var til í þessu erfiða efnahagsástandi hefur leitt til frjórrar þjóðfélagsumræðu. Svo umræða hefur verið öflug, margvíslegar hugmyndir og kröfur breytta skipan samfélags okkar hefur komið fram. Almenn þáttaka hefur verið víðtækari en við höfum áður þekkt hér á landi. Við höfum heyrt sjónarmið frá fjölda fólks. Ég tel að það sé mikilvægt fyrir okkur sem störfum í stjórnmálum að finna leiði til þess að raddir sem flestra fá að heyrast. Við megum ekki binda okkur svo í viðjum flokkakerfis að fólkið fjarlægist okkur. Enginn sem starfar í stjórnmálum vill fjarlægast þá sem þeir eru að þjóna. Okkar starf byggist á að vera í góðum tengslum við almenning. Þá sem hafa kosið okkur til verka. Ég er sannfærð að umrótið undanfarið hefur snert okkur öll og haft áhrif á okkur til frambúðar. Sú ríkisstjórn sem nú hefur tekið til starfa var til við afar sérstakar aðstæður. Ákall fólks breytingar hefur haft áhrif og mun ríkisstjórnin kappkosta að finna þessum röddum og þeim kröfum sem kofið hefur verið að framfæri farveg í verkum sínum og vinnubróðum. Ný ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs leggur sérstaka áherslu á eftirfarandi aðgerðir í þágu lýðræðis og aukins réttlætis í samfélaginu.
Breytingar á stjórnarskráni er kveðið á um sameign þjóðarinnar á náttúruauðlindum. Þjóðaratkvæði greiðslur og stjórnlaga þing sem mun marka tímamót með þáttöku almennings við mótun stjórnskipunar í landinu. Sömuleiðis verður hafin undirbúningur að gerð siðareglna í stjórnarráðinu laga ákvæða ráðherraábyrgð þannig að þau verði sambærileg og meðal nágranna þjóða og nýrra regla skipan hæstaréttar og héraðsdómara. Þá verður kosningalögum breytt með þeim hætti að opna verður á möguleika þess að taka upp persónukjör í kosningu til Alþingis helst þannig að þar komist í framkvæmda í komandi kosningu. Allar þessar breytingar stuðla því að efla lýðræðið og aðkomu almennings og afnema hverskyns mismunun sem að hefur verið gagnrýnd. Þær eru merki að kröfur almennings í umræðu undanfarna vikna hafa náð eyrum stjórnvalda og finna sér nú farveg í verkefnu ríkisstjórnarinnar. Ágætu Íslendingar, undanfarni mánuður hafa verið okkur öllum erfiðir. Fjöldi fólks hefur tapað eignum sínum og atvinnu, fyrirtæki eru sum hver komin í þrot og önnur er í hægagangi. Við þurfum öll að hjálpa stað við að koma atvinnulífinu af stað aftur, að fá gangverk efnahagslífsins til að virka svo að fyrirtækin og ekki síður heimilin fái betur þrifist. Óhjákvæmilegt að líta til þeirra tenginga sem á milli atvinnu, efnahags og stjórnmálalífs í landinu þegar við ráðumst gegn spillingu í okkar samfélagi. Við skulum hefja þá göngu núna og við skulum hefja hana saman. Leið skulum við halda okkur við siðlegar aðferði við uppgjörið. Við skulum halda í heiðri þá grundvallar réttarreglu að enginn sekur fyrir það hafi verið leitt í ljós lögum og reglum samkvæmt. Höldum í heiðri mannréttindi allra og gætum þess að uppgjör okkar snúist ekki upp í nornaveiðar af neinu tagi. Við búum í réttaríki og það er hvorki vilji ríkisstjórnar, né alþingismanna að ganga á sviði megi reglur réttaríkisins. Það vil ég undirstrika hér í kvöld. Miklu skiptir hins vegar að okkur takist að endurvekja traust fólks í landinu á stjórnvöld og gangvirki efnahagslífsins. Við þurfum jafnframt að endurreisa virðingu og bæta orðspor Íslendinga á erlendu vettvangi. Engin þjóð far vel þrifist án heilbrigðra samskipta við erlendar þjóðir. Það beint samhengi á milli ímyndar okkar og orðspors á erlendu vettvangi og endurreisnar efnahagslífsins hér á landi. Við þurfum að stokka upp í fjármála og eftirlitskerfi okkar. Það hefur brugðist þannig að þessar stofnanir hafa því miður glata trúverðuleika sínum bæði gagnvart heiminum og okkar eigin samfélagi. Við það verður ekki unað. Því aðilar sem ekki nota traust geta ekki gegnt lykil hlutverki við endurreist samfélagsins. Við verðum að horfast í augu við þá staðreynd. Við stjórnmálamenn eru hér ekki undanskildir. Þess vegna er mikilvægt að boða verið til kosningu í vor þar sem stjórnmálamenn munu leggja verk sín í dóm kjósenda. Ný ríkisstjórn hefur þegar hafist handa og hefur lagt fram frumvarp til laga breytingar á lögum Seðlabanka Íslands. Nú þegar hefur yfirstjórn fjármálaeftirlitsins vikið og brýnt að skipa nýja stjórn yfir eftirlitið hið fyrsta. Ríkisstjórnin hefur nú farið þess á leit við yfirstjórn Seðlabankans að hún stígi líka til hliðar. Bankarnir hafa gengið í gegnum viðamikla breytingar og enn því ferli ekki lokið. Eitt af mikilvægustu forgangsverkefnum ríkisstjórnarinnar að tryggja að fjármálastofnanir öðlist þann styrk sem þarf til að þær geti stutt vel við uppbyggingu atvinnulífsins. Í samræmi við samkomulag Alþjóðagjaldeyrissjóðsins og stjórnvalda vinnum við nú ötullega að þessu verkefni að endurreisa fjármálakerfið. Efnahags áætlun ríkisstjórnarinnar og Alþjóðagjaldeyrissjóðsins gengur samkvæmt áætlun og stjórnvöld munu sjá til þess að samstarfi við sjóðin verði skilvirt og traust. Lögð áhersla á það af hálfu ríkisstjórnarinnar að markvisst og hratt verði unnið að því að ljúka mati á eignum gömlu og nýju bankana. Það hefur gengið hægar en reikna var með í upphafi. Þegar því verki lokið verður hægt að ljúka við endur fjármögnun bankana. Kappkosta verður að koma hjólum atvinnulífsins af stað sem fyrst. Fyrirtækin glíma við örðugri aðstæður
en nokkru dæmi eru til Gríðarleg skuldsetning, samdrátt í eftirspurn og tekjum, ótryggan gjaldmiðil og hátt vaxtastig. Við þessar aðstæður þurfa bankarnir vitanlega að gæta varúðar. Þeir þurfum leið að axla þá ábyrgð að veita fyrirtækjunum aðhald og taka þátt í endurreisnarstarfinu. Með hratt lækkandi verðbólgu sem virðist blasa við skapast forsendur fyrir lækkun stýrivaxta og hagfelldara umhverfi fyrir atvinnulífið. Í gjaldeyris og peningamálum þarf að skapa skilyrði fyrir því að hægt verða að draga úr gjaldeyrishöftum og lækka vexti sem fyrst. Ég vænti þess að ríkisstjórnin muni þegar í næstu viku gera nánari grein fyrir fyrirætlunum sínum endurreist fjármálakerfisins og ýmsum mikilvægum ráðstöfunum sem því tengjast. Nefnd á vegum forsætisráðuneytisins sem starfar undir forystu Svíans Mats Jósefsson mun gera ríkisstjórninni grein fyrir fyrstu tillögum sínum í lok þessara viku. Markmiðið að hér dafni heilbrigð fjármálastarfsemi sem fyrst og fremst tekur mið af þörfum viðskiptavina bankanna. Þannig verður lagður grunnur að því að bæta hag fyrirtækja og almennings. Grundvallaratriði í starfi nýrra ríkisstjórnar ábyrg stjórn efnahags og peningamála. Í ríkisfjármálum þarf að leggja drög að áætlun til næstu missera og hefja undirbúning fjárlagavinnunar fyrir næsta ár. Í frumvarpi til laga breytingar á lögum Seðlabanka Íslands sem lagt hefur verið fram á Alþingi mælt fyrir sérstaka peningastefnu nefnd. Nefndin fari með ákvörðunarvald beitingu stjórntækja bankans í peningamálum. Slík peningastefnu nefnd gæti leikið lykil hlutverk við mótun stefnu í gjaldeyris og peningamálum hér á landi á næstu misserum. Í nefndinni gert ráð fyrir að sæti í sérfræðingar utan bankans, innlendir sem erlendir. Slíkt getur verið til þess fallið að auka á trúverðuleik þeirra peningastefnu sem rekin Góðir landsmenn, atvinnuleysistölur hér á landi allt og háar þessa mundur og því miður gætu þær átt eftir að hækka. Að baki þessum tölum eru einstaklingar, feður, mæður og börn. Heilu fjölskyldunar verða fyrir áhrifum þessa samdráttar sem við göngum nú í gegnum. Það sárt til þess að vita að glæfraleg viðskipti fárra hafi leitt til atvinnuleysis rúmlega 13.000 manna. Við þessu verðum að bregðast með aðgerðum sem fjölga störfum og verja þau störf sem fyrir eru. Við munum leita markvist leiða til þess að örfa fjárfestingu innlendra og erlendra aðila og skapa ný störf á almennu vinnumarkaði. Ríkisstjórnum fljótlega kynna áætlun opinbera framkvæmdir og útboð. Þegar hafa verið eld úrræði á sviði vinnumarkaðsmála og nýsköpunar. Heimildir íbúðalánasjóðs til lánveitinga vegna viðhaldsverkefna og íbúðarhúsnæði verði rýmkaðar og tekin verður upp full endurgreiðsla og virðisaukaskatti vegna vinnumanna og byggingarstað við slík viðhaldsverkefni. Við vitum að stóri framkvæmdaraðilar bíða hreinlega eftir því að hefjast handa. Okkur ber að stuðla því að það geti gerst sem allra fyrst. Í sama tilgangi höfum við jafnframt einsett okkur að efla útlánagetu byggðastofnunar. Við munum efla samráð við aðila vinnumarkaðis í öllum þessu mikilvægu verkefnum. Við munum grípa til markvissra aðgerða til að bregðast við fjárhagsvanda heimila í landinu í virku samráði við hagsmuna aðila. Sett verður á fót velferðarvakt margra aðila sem mun fylgjast með afleiðingum bankahrunsins og gera tillögur aðgerðir. Hér verðum við að draga lærdóm af bitri reynslu Finna. Ríkisstjórnin hefur þegar afgrætt frumvarp til laga greiðsluaðlögun sem nýmæli hér á landi sem ég hef lengi barist fyrir. Á næstunni verða lögð fram fleiri frumvörp sem bæta réttarstöðu einstaklinga sem eiga í tímabundnum greiðsluörfuleikum. Gjaldþrotalögum verður breytt með þeim hætti að réttarstaða skuldara verður bætt. Fram til þessa hefur og of verið einblínt á réttarstöðu lánveitenda þegar gjaldþrotaskipti að ræða. Sett verða lögum séreignarsparnað sem veita sjóðfélögum tímabundna heimild til fyrirframgreiðslu og séreignarsjóðum til að mæta brýnum fjárhagsvanda.
Góðir landsmenn, hér hef ég rakið efnislega í meginatriðin í sáttmála þeirra ríkisstjórnar sem nú situr við stjórnvölinn. Þessi ríkisstjórn er minnihlutastjórn Samfylkingarinnar og Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs sem situr með stuðningi í Framsóknarflokksins. Hún er margt einstök, þó skammtíma stjórn sé. Í fyrsta sinn sita jafnmarga konur og karlar í ríkisstjórn hér á landi og er það í þriðja sinn sem slíkt gerist á heimsvísu. Þá voru kallaði til þjónustu tveir nýir ráðherrar á faglegum grunni. Það er ráðherrar sem ekki hafa tekið þátt í stjórnmálum til þessa. Þessi tveir ráðherrar taka sér afar mikilvæg ráðuneyti í þeirri endurreist sem á sér stað og gegna lykil hlutverki í því að endurvekja traust almennings. Ég tel að þetta hafi verið rétt ákvörðun við þessar aðstæður. Ég bið alla að hafa í huga að hér er aðeins skammtíma stjórn að ræða. Stjórn sem fær aðeins 82 daga til að vinna nauðsynleg verk, þjóðþrifa verk. Ég er ánægð með þá ábyrgð sem þingmenn Vinstri grænna, Framsóknarflokks og Samfylkingar hafa sýnt með því að gera stjórnarsamstarfi mögulegt og leysa þannig þá stjórnarkreppu sem upp var komin. Það þarf vissulega kjark og áræðni til að takast á við þau miklu verkefni sem framundan eru. Ég fagna því að flokkarnir sem standa stjórninni treysta sér í þau verkefni þó skammt sé til kosninga. Ég vil einnig þakka þingmönnu Sjálfstæðisflokksins fyrir samstarfið í síðustu ríkisstjórn og sérstaklega fyrrverandi forsætisráðherra Geir H. Haarde. Ég veit að ég mæli fyrir þjóðin alla þegar ég óska honum góðs bata. Ég vil jafnframt nota þetta tækifæri til að vekja athygli á ábyrgð okkar alþingismanna við þar aðstæður sem nú er uppi. Það er ástæða til að óska sérstaklega eftir því að allur þingheimur starfi nú saman og greiði fyrir framgangi mála sem miða því að draga úr áhrifum bankahrunsins á atvinnulífið, heimili og fjölskyldur. Ég heiti á þingheim að sýna ríkisstjórninni skilning við þessar aðstæður. Ég heiti jafnframt þingheimi öflugu samstarfi og samráði á komandi tímum. Þjóðin þarfnast samvinnu okkar. Því megum við ekki bregðast. En ég beini líka máli mínu til þjóðarinnar. Oft var þörf en nú er nauðsyn að Íslendingar sýni samstöðu og samhug. Við þurfum að þétta öryggisnet samfélagsins. Við þurfum öll að vera vakandi, verkalýðssamtök og ríkisvald, sveitafélög, kirkja, Rauði krossinn og aðra samfélagsstofnanir og mannúðarsamtök sem oft vinna kraftaverk í þessu tilliti. En við þurfum líka að bretta upp ermarnar að hefja uppbyggingu nýs velferðarsamfélags. Við þurfum að gefa nýjum atvinnutækifærum gaum, skapa jarðveg fyrir sprotafyrirtæki og gefa starfandi fyrirtækjum olnbogarými til að auka hraðan og vinnuaflsþörfina. Ég bið fyrirtækin og atvinnulífið allt að leggjast á árarnar með okkur og sýna því skilning að við þurfum að byrja margt upp á nýtt. Góðir landsmenn, við þurfum áræðni í stað ótta. Við verðum að ráðast í verkefni og framkvæmdir sem hafa beðið á meðan góðar í stóð sem hast. Allir sem geta eiga að leggja sitt á mörkunum því aðeins þannig vinnum við okkur hratt út úr vandanum. Segja má að ríkisstjórnin byggi á samkomulagi nýja byrjun, nýtt gildismat. Það hefur orðið viðhorfsbreyting meðal almennings í landinu. Það hefur myndað samstaða önnur gildi en þau sem mest hafa verið í hávegum höfð á undanförnum árum. Það hefur myndað samstaða samábyrgð fólks við erum öll á sama báti. Sú ríkisstjórn sem nú er að hefja sína fyrstu vinnuviku er frjálslynd velferðarstjórn sem starfar á grundvelli víðtaks samráðs. Stjórn sem ætlar að koma á stöðuleika, stjórn sem ætlar að verja grunnþjónustu velferðarkerfis okkar. Ég vil þakka fyrir fjölmarga kveðjur frá einstaklingum og samtökum hér á landi og erlendra þjóðarleiðtoga sem mér og ríkisstjórninni hafa borist undanfarna daga.
Ég hef átt samtöl við erlenda samráðherra sem sýna aðstæðum okkar mikinn skilning. Það er okkur öllum mikilvæg hvatning. Vonandi verður arfleð þessara ríkisstjórnar sú að hún verði talin hafi verið undanfari nýrra tíma í íslensku samfélagi. Það sem lýðræði og áhrif einstaklinga á umhverfi sitt fær innihald. Þetta er og á að verða ríkisstjórn fólksins í landinu. Góðar stundir. Til máls tekur Ásta Ragnheiður Jóhannesdóttir, félags- og tryggingamálaráðherra. Það fyrst í annarri umferð. Virðulegi forseti, góði landsmenn. Útlitið dökkt framundan í atvinnumálum. Við verðum að finna lausnir á þeim vanda sem þar blasir við. Taka höndum saman og vinna gegn ört vaxandi atvinnuleysi og afleiðingum þess. Samvinna stjórnvalda og aðila vinnumarkaðarins skiptir gríðarlega miklu máli. Allir verða leggjast á eitt. Verkefnið framundan ærið að reisa nýtt og betra samfélag. Stokka þar spilin, gef upp á nýtt og gera það rétt. Við þurfum siðbót í stjórnmálum, fjármálalífi og viðskiptalífi til þess að hægt sé að byggja upp traust og trú á íslenskt samfélag jafnt innanland sem utan. Við þurfum að halda í heiðri félagsleg gildi, réttlæti og jöfnuð og byggja á þeim til framtíðar. Endurreist samfélagsins langtímaverkefni en framundan eru aðkallandi verk sem þola enga bið. Í gær heimsótti ég þjónustu skrifstofu vinnumálastofnunar á höfuðborgarsvæðinu og fann þá örvæntingu og vanlíðan sem það ríkir. Þar var fjöldi fólks að stíga þau erfiðu spor að skrá sig án atvinnu eftir að hafa misst það haldreipi í lífinu sem trygg atvinna er. Í dag voru nálægt 14.000 manns skráðir án atvinnu. Tæplega 8.800 karlar og rúmlega 5.100 konur. Ég tek þó fram að í þessum hópi allstór hópur fólks sem hefur enn atvinnu að hluta og nýtur hluta bóta í samræmi við lagabreytingu sem samþykkt var á Alþingi fyrir áramót. Góði landsmenn, ýmislegt hefur þegar verið gert til að bregðast við ástandinu og hafa aðgerðirnar á heildina litið sannað gildi sitt og verið svo hvatning til atvinnulífsins sem ætlast var til. Hluta bætunda sem ég nefndi áðan var nauðsynlegt úrræði og jafnframt rýmkun á rétti sjálfstætt starfandi einstaklinga til atvinnuleysis bóta. Í báðum þessum tilvikum var áhersla lögð á að halda fólki virku á vinnumarkaði eins lengi og kostur er. Þetta eru tímabundin úrræði sem samkvæmt lögunum en ég mun bráðlega leggja fram frumvarp framhald þessara aðgerða. Eins í athugun hvort ástæða sé til að leggja til frekari breytingar á lögum atvinnuleysistryggingar í ljósi reynslu síðustu mánaða. Á vegum vinnumálastofnunar eru í boði ýmsar tegundir vinnumarkaðsaðgerða. Þeir sem eru án vinnu eiga kost á að taka þátt í ýmsum verkefnum samhliða því að fá greiddar atvinnuleysisbætur. Ég nefni heimildi til að ráða fólk tímabundið til reynslu, í starfsþjálfun, til sérstakra átaksverkefna og einnig til frumkvöðlastarfa. Við verðum að beita bæði hefbundnum og óhefbundnum lausnum. Mennt er máttur og mikilvægt að fólk án atvinnu gefist kostur á að mennta sig og efla starfshæfni sína. Í félags- og tryggingamálaráðuneytir er áhersla lögð á að fjölga námsmöguleikum fyrir fólk án atvinnu. Vinnumálastofnun er nú heimilt að gera námssamninga við fólk án atvinnu til að stunda starfstengt nám samhliða atvinnuleysisbótum og bæta stöðu þess á vinnumarkaði. Til að bæta möguleika fólks til náms meðan það er án atvinnu er nauðsynlegt að breyta lögum og reglum Lánasjóðs íslenska námsmanna. Þannig að fólk sem misst hefur atvinnu geti farið í hefðbundið nám ef það kýs svo. Ríkisstjórnin mun beita sig fyrir slíkum breytingum.
Við erum rétt að hefja baráttuna gegn atvinnuleysi. Fulltrúar stjórnvalda, sveitarfélaga, stærstu framkvæmda aðila hins opinbera og aðila vinnumarkaðarins munu vinna tillögur hvernig megi auka mannhaldsfrekar framkvæmdir. Ég nefni einnig áform útlán íbúðalánasjóðs til viðhaldsverkefna og endurgreiðslu virðisaukaskatts að fullu vegna vinnu manna á byggingarstað. Hvoru tveggja er ætlað að hvetja til framkvæmda og draga úr atvinnuleysi. Góðir Íslendingar. Fátt fólki dýrmætara en heimilið og fjölskyldan. Á þessu byggist samfélagsgerð okkar. Það er skylda okkar að gera allt sem hægt til að verja heimilin og koma í veg fyrir gjaldþrot. Frá því að bankarnir féllu hefur verið gripið til margvíslegra aðgerða í því skyni. Íbúðalánasjóður getur nú komið betur til móts við fólk í greiðsluerfiðleikum. Fyrir áramót var komið á greiðslujöfnun fasteignaveðlána til að létta tímabundið greiðslubyrði af verðtryggðum lánum einstaklinga. Ég ætla ekki að rekja frekar hvað hefur þegar verið gert, þær aðgerðir eru góðar eins langt og þær ná, en augljóslega þarf að ganga lengra. Eitt þeirra mála sem samfylkingin hefur lagt ríka áherslu á er að koma á greiðsluaðlögun. Það er úrræði fyrir fólk í miklum greiðsluerfiðleikum. Ísland er eina norræna ríki sem hefur ekki greiðsluaðlögun með að leiða til að koma heimilum til bjargar í fjárhagserfiðleikum, en reynsla hinna Norðurlandaþjóðana af henni hefur gefið mjög góða raun. Ríkisstjórnin mun nú koma henni á. Frumvarp um greiðslujöfnun gengistryggðra lána er einnig væntanlegt til að létta greiðslubyrði. Þá eru áformaðar breytingar sem gera kleift að fresta nauðungaruppboðum vegna íbúðarhúsnæðis í alltaf 6 mánuði meðan reynt er að tryggja búsetu öryggi fólks til frambúðar. Við ætlum að tryggja að allir geti notið þeirra úrræða vegna greiðsluerfiðleika sem á Íbúðalánasjóður hefur upp á að bjóða. Góðir landsmenn, hagur og velferð heimila og fjölskyldna í landinu er í húfi. Samstaða og samstarf er nauðsynlegt. Ég bind vonir við að góð samstaða náist þessi brýnu mál hér á Alþingi meðal allra þingmanna. Samfélagið þarf á því að halda. Til málstekur háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkur Norður, Helgi Hjörvar og talar að hálfu samfylkingarinnar. Virðulegur forseti, ég vil óska sjálfstæðisflokknum hjartanlega til hamingju með að vera kominn í stjórnarandstöðu og vona að hann megi vera þar vel og lengi. Einari Guðfinnssyni háttvirtum þingmanni verði ég hins vegar að segja að það er nokkur byrjendabragur á því að ásaka hér nýja ríkisstjórn vinstri manna það að hún kunni ekki með peninga að fara og það verði tómur glundroði. Það er satt að segja virðulegu sjálfstæðismenn full stutt frá bankahruninu og borgarabyltingunni til þess að sjálfstæðisflokkurinn geti staðið hér í ræðustólum og bent ásakandi á aðra glundroða og vonda fjármálastjórn. Við í samfylkingunni höfum ekki verið gagnrýnd fyrir það að hafa slitið stjórnarsamstarfinu, heldur fyrir hitt að hafa haldið því áfram allt of lengi. Því að ekkert lífmark var á löngum köflum að sjá með samstarfsflokki okkar ef að undan skilin hræðslu skjálftin sem hann fór þegar nefnt var nafn Davíðs Oddssonar. En það fer ekki vel á því að við séum að kýtast hér. Því að við sem að höfum stjórnað landinu síðast liðin ár, við sem að stóðum vaktina 7. október síðastliðin, við hljótum auðvitað fyrst og síðast hér að byggja þjóðina afsökunar. Vegna þess að það var á okkar vakt sem að kerfið hrundi. Ekki að byggjast afsökunar ef að við gerðum eitthvað rangt, heldur vegna þess að við brugðumst. Og við í samfylkingunni öxlum þá ábyrð okkar með því að gegn vilja sjálfstæðisflokksins binda endi á þetta kjörtímabil og efna í samstarfi við Framsókn og FG til kosninga nú í vor. Þar sem kjósendur fá að úrskurða fortíð og framtíð.
En við öxlum líka ábyrgð okkar með því að taka þá forystu fyrir landstjórninni sem engin var og í samvinnu við Vinstrihreyfinguna grænt framboð og Framsóknarflokkinn hrinda í framkvæmd þeim brýnustu aðgerðum sem aldrei var hægt að aka sjálfstæðisflokknum í. Ég vona að þessi ríkisstjórn sitji vel og lengi, en í þessari lotu eru það aðeins 80 dagar sem hún hefur og við getum ekki haft væntingar að hún geti gert allt fyrir alla. Hér eru líka gríðarlegir erfiðleikar framundan í mörg ár og við skulum horfast í augu við það. En við skulum líka muna að sú kreppa sem að við eigum við er ekki mikið dýpri en sú sem að færeyingar tókust á við og þeir sigruðust á henni. Það getum við líka. En við skulum muna að færeyingar bjuggu ekki að eigin örsmáum fljótandi gjaldmiðli og þeir áttu dyggan stuðning í dönum. Og það er þess vegna gott að varaformaður sjálfstæðisflokksins spyrji hér Evrópusambandið. Og það er gott að ríkisstjórnin sem nú tekin við greiðir fyrir því með breytingum á stjórnarskrá að á næsta kjörtímabili sé hægt að fara í aðildar umsókn að Evrópusambandinu. Vegna þess að á ögur stundu í lífi þjóðar þá ber forystumönnum hennar skylda til þess að kanna til hlítar þá kosti sem hún á. Alveg sama hvað okkur finnst Evrópusambandið, þá við þær aðstæður sem hér eru, þá ber okkur skylda til þess að kanna hvað í boði og það til marks forystu kreppu sjálfstæðisflokksins að hafa ekki getað tekið þá ákvörðun, þó að vissulega háttvirtur þingmaður Bjarni Benediktsson hafi lagt það til. Vegna þess að við þurfum ekki bara að axla ábyrgð gagnvart þjóðinni. Við þurfum líka að axla ábyrgð gagnvart þjóðunum. Við þurfum að senda skýr skilaboð það að við á Íslandi séum hætt í sjálfum glaða víkingaleiknum. Við þurfum að senda skýr skilaboð það að hér búi ábyrgt fólk sem að vilji axla ábyrgð í samstarfi við aðrar þjóðir. Að hér sé ekki fólk sem að haldi að það geti fengið allt fyrir ekki neitt, að það geti keypt allan heiminn út á krít. Vegna þess að framganga okkar á undanförnum árum hefur rúið okkur trausti ekki bara innanlands, heldur líka á hinum alþjóðlega vettvangi og þar með líka lánstrausti okkar. Þannig að í þeirri krekku sem að framundan mun ákvarðanir sem hér eru teknar á þingi ekki alltaf ráðast af því sem skynsamlegt heldur af þeim takmörkunum sem að fjárhagur okkar gerir okkur. Vegna þess að í heiminum ekki lengur til neitt sem að tilbúin til þess að lána okkur til alls þess sem að okkur þykir skynsamlegt. Og til þess að brjótast út úr þeirri stöðu, þá það sannfæring okkar í samfylkingunni og sannfæring sem að við munum fylgja fram í komandi kosningabaráttu og samfæring sem að ég trúi og treysti að allir stjórnmálaflokkar á Alþingi beri gæfu til að lyfta sér yfir ágreininginu Evrópusambandið og saminast það þegar að loknum næstu kosningum að hefja aðildarviðræðurnar. Vegna þess að þó að við megum af sögur okkar læra að hér eru engar patentlausnir til á neinum vanda, þá það grundvallar atriði farsæld okkar og það hvernig okkur gengur að vinna okkur út úr næstu árum að við sendum heiminum skýr skilaboð það að við höfum lært af okkar lexíu að hér býr þjóð sem eftir mikla þenslu og eftir mikið hrun hefur áttað sig á því að sígandi lukka best.